Tuni-in ah chairman pa in ah amah zong kipulak tawm ni hi a cih manin ah kei themkhat hong kipulak masa ning in, kei pen Tedim a piang, Tedim a khang hi ing in ah, Pasian na 2006 panin ah Pasian nasem in ka om a, saklam ah 2006 ciang kum 7 sung sang kah ka zawh khit tak ciangin ah, Kawlgam ah paisuk kik in tua kipan tua tuni ciang dong mah Pasian nasem a om hi ing cih tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, hih kong paina tawh kisai in ah, Enkhani a Huafei Baptist Bible College and Theological Seminary ah doctorate program sin ding cih vai a om tak ciangin hih dan a kigalzak le hih kei i transcript ngahsa pawlkhat kikhak ciang tawh lemzo mel lo ahih manin hong pai thei lecin hong cih tak ciangin ah, ken zong visa January kha in visa apply in ah, Pasian hehpihna tawh ka visa hong lem tak ciang February kha in hong pai in hih kong tun in ah nungkal nipi zawh ni nih ni zan 12 langin hih tak hong tungin ni thum ni li sung tua bangin ah, pawlpi, sorry, sang ah om thei. Tua khit tak ciang hih kong pai tak ciangin, hih lam zong thei lo ka hih manin kuan hong vaihawmpih ding dawn thei ding hiam cih ka kan takte, nidang lai-a Tedim a ka pute veng ahi u Nawlpite in ah hong dawn thei ding cih tua ka zak ciang zong kong pai nading tampi tak a khamuang tuamin tua bangin hong pai thei suak ing. In Pasian lem a sak a le April kha bei tak ciangin hih panin ah ciah kik ding ing a, May kha sung tawlnga lai in ah, June kha pan a kipan FPBC, Tedim a FPBC Lai Hau Sang ahi zongin, pawlpi ahi zongin tua panin ah ka Pasian nasepnate zom kik in hih lam a sang kah ding tawh kisai in bel, a vai a siang hi mah ta se leh, sum le pai tampi kisam ahih man tuate ah Pasian hong sik kei a le mihing tha tawh piang zo vet lo ding ahih manin tua zong no zong thu nong ngetsak ding uh cih tua thum nuam ing. In ah saklam pan ka ciah 2006 in ka ciah tak ciangin ah, kum khat semin tua ka sep kawmkawmin, Pasian nasepna ah Pasian nasem le kipiak khit takte zi le ta neih ding nakpi takin thupi sa ka hih manin thu ngenin Pasian in ah 2007 kumin innkuan hong pia in tua panin, Pasian thupha sang tawh tu laitakin ah, tanu thum le tapa khat tawh in a om ing cih tua a tomin ah kei pianzia le ka tangthu tua tawh gen nuam ing ei. In tuni takin ah i kikup khop ding ciang kong teel Lai Siangtho pen Lai Siangtho Lui sungah Late nambat 42 tua i lungngaih khop ding le i thalak dingin tua hong kiging suak ing. Hehpihna tawh Lai Siangtho buai zongin phone pan ahi zongin na na puak bua le hong etsak unla, a tang a tangin ensukin tua pan hanthotna nei ding i hih manin tua bangin ah a Lai Siangtho na etsak ding uh cih tua hih panin ah hong thum nuam ing. Late nambat 42 tang 1 pan 11 ciang hi in cin, hih Late bup i cih pen khen nga in kikhen in ah, tua khen ngate sungah khen khatna pen Late nambat 1 pan 41 ciang hi a, tua Late nambat 1 pan 41 ciang i etna ah, Late nambat 1 pen zong thei ni in ah bang tawh kipan hiam cih leh, leitungah mi nuamsa i cihte, mi daupai i cihte, Manglai in ah blessed is the man ci-in ah thupha a sang, mi lawhcing i cihte kuate hiam ci-in Late gelh pan ah Late a lian 1 tang 1 pan ah na gensuk in ah, migilote tawh a kikhawl lo mi ci-in ah a mai pianzia te hong gen khit takte, Late nambat 1 panin ah 41 ciang khen khatna hong manin, Late nambat 42 panin ah 72 ciang khen nihna hong kipan leuleu a, tua khen nihna hong kipat nadingin ah hih Late gelhpa in ah, Late nambat 42na bang tawh na na gen hiam cih leh, Pasian thu sunga nuam a sa mi khat i lunggulh zia, lungsim puak zia ding cih tawh, Late khen nihna tua ban a na pan hi cih tawh a tomin gen nuam ing. Tua ciangin ah hih Late nambat 42 sung i et tak ciangin David gelh hi in ah, tua a gelh khit tak ciang a mai khutnuai music tum siam Makhil a kici pan ah hong phuahkhia uh Late hi in cin, hih sungah bangci bangin ah kammal thupite om hiam cih leh, a neu nihna ah, Late nambat 42 a neu nihna ah, ka Topa mai-ah cik ciang kei va pai ding ka hi hiam? Topa mai-ah cik ciang kei kituah khawm ding ka hi hiam ci hi. A neu thumna hong tun tak ciangin ah, mite na Pasian koi-ah om hiam ci-in kei hong dong uh hi ci hi. A neu ngana hong tun tak ciangin ah, Late gelh pan bang hangin ka hinna, ka kha aw, bang hangin nang pen kha kunkun ding na hi hiam? A nungta Pasian sung lametna nei in ci-in ah, a Pasian tawh a kizopna. A neu kuana hong tun tak ciangin, kei hong kimangngilh cip ta se leh Topa tawh ka kalsuan ding hi ci-in ah, a neu 10-na hong tun tak ciang, mite na Pasian koi ah om hiam hong cih sungin Topa nang pen kei belh na hi hi ci-in gen in, a neu 11-na pan 11-na a tawpna hong tun tak ciangin, bang hangin kei kha kunkun lai zang ding ka hi hiam? A nungta Pasian sung lametna ka nei ding hi ci-in, Late gelhpa in ah a lunggulhna, leitung vai khempeuh sangah Pasian sungah a lunggulhna pen teltakin ah a genna kimu hi. Tua ciang Late nambat 22:1 panin ah 11 ciang i et takteh, Pasian tawh a kizopzia a nak gen luat manin amah le amah dotna kidongin, tua bang dotna a dot hangah a dawng ding pen amah mah hi-in ah, Pasian tawh a kizopna tawh thuthuk kimu hi. Tua ahih manin hih Late nambat 42 sung i et tak ciangin thupaipi thu thumin kimu thei-in, thu khatna pen a neu 1 pan 2-na ciang hi a, thu nihna pen a neu 4-na om in cin, thu thumna pen tang 5-na le 11-na, tua bangin thu thum genin ah i hunte a mansak hi ding hi hang. Lai Siangtho sim masa ni. Late nambat 42, tang 1 pan tang 2-na sim ni. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi, ka Pasian aw. Ka hinna in ka Pasian, a nungta Pasian ah a dangtak hi. Cik ciangin kei hong pai-in na mai-ah kilak ding ka hi hiam? Tang 3-na sim suak ni in. Mite in kei tungah na Pasian koi-ah om hiam hong cih sung tengin sun le zan ka khitui anin ka ne hi. Late gelhpa i lunggulhna hi. Tua ciang a thu nihna tang 4-na ah bang na na gen hiam cih leh, pawi bawl mihon khat kipakin otna le nuamna la tawh Pasian inn ah ka makaihna, mihonpi tawh ka paina ka phawk kik simin ka lungsim nangma mai-ah ka sungkhia hi. Tua tang 4-na thu nihna dingin ah lungsim sunkhiatna tua gen nuam ing. Tua ciangin thu thumna le a tawpna dingin ah neu 5 le 11-na ah, bang hangin kha kunkun ni lo ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning, bang hang hiam cih leh kei a hong huh ka Pasian ka phat kik veve ding hi. Tua i simkhiat Lai Siangtho i biak Pasian i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. In tua teng gawm tuah in ah i Khristian nuntakna ah bangtan vei kum bangzah kalsuan khin cihte hi masa zaw loin, bangci man Pasian tawh thuktan kei kalsuan thei ding ka hi hiam cih ngaihsutna le Kha Siangtho i makaihna nuai-ah picing taka hoisuk hoito lo a dinmun kip nei a, lungkima leitung i nuntakna bangbang siatna hong tung ta se leh a gel khat Pasian om hi cih lungmuang taka confidence nei taka om a i kalsuan theih nadingin thu khatna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, dena kong simna tang 1 pan tang 3-na gawm tuah in Topa dangtak ni cih tua pen thu khatna gen nuam ing. Khatvei sim kik ni. Tang 1-na ah, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bang nang ka hong lunggulh hi, ka Pasian aw. Ka hinna in ka Pasian, a nungta Pasian a dangtak hi. Cik ciang kei hong pai-in na mai-ah hong kilak ding ka hi hiam? Mite in kei tungah na Pasian koi-ah om hiam hong cih sung teng sun le zanin ka khitui anin ka ne hi, ci hi. Tang 1-na i et tak ciangin Late gelhpa in ah sakhi cih kammal na na zangin, tua ciang luitui cih kammal na na zangin, tua ciangin amah kibulin tua teng i et tak ciangin ah Pasian a lunggulhna, Topa a dangtakna tua pen kimu hi. Tua i Lai Siangtho simna ah tang 1-na na etsak le uh cin, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin cin, hi takah lunggulh cih kammal pen Lai Siangtho lui bup Hebru lai le Aramaic tawmtawm a kigelh ahih manin, hi takah lunggulh cih kammal i et tak ciangin ah a kammal bul i et takteh bang dan deihna tawh kigelh hiam cih leh, cina gim mahmah khat in a sih kuan tak ciang ama i nuntakna ah tua a dik kik ding hu khat, a dik theih nadingah a thagui khempeuh san in ah, tua bang hu khat a san kik ding a lunggulh banga Late gelh pan Topa ka lunggulh hi cih kammal bul pan a kigelh hi. Tua ahih man tunin nang le kei in ah i nuntakna ah Pasian gamnuam gampha hong tun khin zo hi mah ta se leh i lunggulh pen bang hiam cih, tua in ah na khempeuh control hi. I lunggulh penpen pen Topa ahih ding tua pen thupi mahmah hi. Tua ciang i genna tang 1-na bangci lai hiam cih leh, sakhi in luitui luang a lunggulh ci-in ah, hi takah sakhi in ah luitui luang sialsial a lunggulh cih tawh kisai-in, nidang ken ka ci ngaihsut tawm takteh, khualam sabeng pawlkhatte in thei in cin, sa a kiben tak ciangin sakhi pawlkhat in ah gamsuak lu a kia ne thei in, tua gamsuak lu a kia a nek tak cianga a kam khum in tua tui dawn le a gilvah in tua banga themkhat dangtak pakna lel kap nadinga tui duhna tua pen sa ing. Ahi a Lai Siangtho kigelh zia ahi zongin a bulpite ka et tak ciangin Tanglai in ah Israel-te hun lai-in sa a kiben takteh, sasiamte in ah a thau tawh, thal tawh ahi zong sa khat peuhpeuh a delh tak ciangin, tua a delh kawmin ah amah bek hi loin ah amah tawh kithuah dingin ui sasiam nih le thum tawh tonpih hi ci hi. Tua a tonpih tak ciangin ah sakhi ahi zongin ah khat peuhpeuh um in ahih leh, tua sakhi pen tai in a sasiam pan a gal pan a pang in, a uite a nung pan a delh tak ciang tua pen mat loh a phamawh, emsa, matsa hi den hi ci ahi ve. Ahi a, hih takah Late gelhpa in ah sakhi in luitui luang lunggulh a cih tak ciangin, hih takah sakhi pen a nung pan a sasiamte in delh, a mai pan a uite in pang in ah tua kikal a mai suahtak nading pen bang om hiam cih leh, tui luang khat kantan thei leh a gimnam pen uite in zui thei nawn lo ahih ciang tua pan amah pen suakta hi cihna hi. Ahih kei leh tui kicing sungah sakhi pen bu in tuaksuk in, a nak pen dawksak in tua bangah hi leh a ui in a gim zui thei nawn lo, a sasiamte in mu lo, tua pan ah hih sakhi pen suakta hi ci. Tua ahih ciang Late gelhpa ii lunggulhna pen tuni-in ah David lunggulhna pen a lungkham mahmah laitak, Saul kumpi pan a beng, thah dia beng, a mai a pai ding ci leh Philistine-te gam bek om ta. Suahtak nading cih bang lampi a om loh laitak ah Topa a lunggulhna hi a. Hih tungtawnin ah dena ka gensa mah pen Topa i dangtak ding, Topa i lunggulh ding, tua pen tongkal i nuntak sungin ah Topa lunggulh mite hih ding thupi sa mah. Hih Late gelhpa in bang lunggulhna deih hiam cih leh a tomin gen leng, Topa nang hong dawn kei leng kei si ning ei a cih a lunggulhna hi. Nang bang lunggulhna hi hiam tuni-in ah? I gamah mi tampi tak haksatna kithuak ci ni. I ngah sunsun khasumte an nek tui nawn a bei ziauziau. Tua kawmkal ah Pasian a lunggulh tampi tak om, tua pen ka lungdam mahmahna hi. Tua zah khat no zong Pasian hih takah hong tun khit, hih khit zawh sangin ah bang hiam na lunggulhna uh? Late gelhpa in ah Topa nang hong mu kei leng, Topa nang tawh nipi ni kikhawmkhawm kei leng, Topa na kammal sim kei leng kei maw si ding ka hi ve cih lunggulhna hi. Hih takah i lunggulhna hong hemkhia thei ding dawimangpa vanzat tampi tak om kha inteh. I phone-te ahi zongin, tua ciangin a kihonate ahi zongin, i nasepnate ahi zongin, khangnote bangin i lawm i gualte ahi zongin, tuate om pen mawh hi a ci hi keng, Pasian thupha hong piak i thuphate hi. Ahi hang tuate panin i hun khen-a Pasian mah i lunggulh veve ding, nakpi takin ah lunggulh huai i sakna tua pen hih Late gelhpa in ah Topa a lunggulhna pen sakhi in ah tua luitui luang dawn kha kei leh amah si ding cih tua pan a lunggulhna gen hi cih tua gen nuam ing. David pianzia khat gen sai le hang. Saul kumpipa in ah galkap a tul tampi tak tawh Israel gam sung a ben tak ciangin amah pen in ah a tai nading om nawn lo ahih ciangin Philistine-te gamah hong bu in, tua Philistine-te gam sunga gam meng khat hausa upapa kiangah i gamah hun khat lai Goliath hong thahsakpa hong bu hi. Va that ni ci-in a kizak uh tak ciang tua kumpipa Akhis in zong a galkap pawlkhat tawh David va beng uh ahi ve. David pen tua laitakah sih ding bek a maingat hi. Kilehkik ding ci leh Saul kumpipa in that ding. A gamah pai nang om nawn lo ciang mi gamah gal va tai in a lungkham dan pen kama gen zawh loh dinmun a tung laitak hi. Tua ciang tua Philistine kumpi neu khat in a va muh tak ciangin ah David pen a lungkham lua ahih ciang cih nading thei vet lo ahih ciangin bang ci zen hiam cih leh mihai kinei in a cilphuan kaisak in a samte phiahsak in tua bangin om hi ci hi. Tua laitakah tua kumpipa lungsim sungah Pasian na sem in ah, ken hih mihaipa bangah mang nawn ding ka hi hiam? Hih ci omsak un ci-in tua pan David hong suakta hi. Tua a suahtak tak ciang nuam lua ahih manin Late nambat 34 hong phuak in, Late nambat 34 tang 1-na ah Topa ka phat ding hi. I will bless the Lord at all time. Topa phatna kam, his praise, ama phatna kam pen ka kam pan kita lawi lo ding hi ci. Sanggamte, i nuntakna Topa i phat theih ding tua pen nakpi-in thupi hi. Amah pen ei hoih ei hoih lo kisai loin phattakpa le nikhak sikhep a piangsakpa, a sunga khempeuh a vakpa, tuipi le tuikhal a kipan huih le a vekpi a control pa hi. Tua pa pen phattak i phat ding nakpi-in thupi hi. Bangbang dinmun i tuak zongin Pasian i phat ding thupi hi. Tua Pasian a phatpa dinmunah Pasian a lunggulhna pen bangci bang gen hiam cih leh, sakhi in a Topa luitui sungah bu kei le a sih ding mah bang, kei nang sungah bu kei le ka si ding hi, tua lunggulhna hi. Tuni-in tua ka gen bek tawh ciah leng i nuntakna man nei khin ding hi cih ngaihsun. Leitungah i tuahkhak nopsakna penpen munah, an lim penpenna munah, gam nuam gam pha om hang. A hiang tua hun laitakin ah i mipih tampi tak hih gamah a sia om a, nang le kei i tua cih lo ding. Bang hiam i lunggulhna, i motive khat in ah Topa mah i center den kei ding, tua pen nakpi in thupi hi. Khangnote, na mailam ding uh nakpi in thupi, ngaihsut huai, thu zong nget huai. Topa mah lunggulh tinten ah Topa hong piak zi le tate mah tawh pumkhat suak a, tua pen leitungah tua kan a nopzaw om lo. Papite le nupite le bang hiam i lunggulhna, Pasian sungah lunggulh in om peuh lehang hih pen Pasian thupha kai hi ci-in, tu zingsang in ah, tu nitak in ah thu khatna a gen nuam ka hi hi. David in ah a lungkham laitakin Topa lunggulh hi. Nang zong ken zong Topa a nungta Pasian a lunggulh ni ci-in ah thu khatna a gen nuam ing. Thu nihna dingin a neu 4na, Late nambat 42 tang 4na sim kik ni. Late nambat 42 tang 4na ah, pawi bawl mihon khat kipakin a otna le nuamna la tawh Pasian inn ah ka makaihna, mihonpi tawh ka paina ka phawk kik simin ka lungsim nangma mai ka sungkhia hi. Tua kammal sungah a nunung lamah ka lungsim nangma mai ka sungkhia hi. Hih tungtawnin thu nihna bang gen nuam i hi hiam cih leh, Pasian sung bekah i lungsimte nga ni. Ahih kei leh Topa sung bek i lungsimte sungkhia ni cih tua gen nuam ing. Mi pawlkhatte in a haksatna uh, a buaina uh midang khat tungah gen in, tua pen ahi ciang khat a mai tawh a kibat hang mi tungah i genna le thu nih piang thei a, khatna bang hiam cih leh aw ngawi uh hi ci thei. Thu nihna aw ngawi kei a le zong amau pen aw aw ci napi in za lo uh ahi ve i gen pen. Ahi hang Pasian ahi a leh na lung a kham luat mahmah hun nangawn a, na kam pan a kammal a pusuah theih loh hun nangawn a, a kiza lo tauna tawh hong thumsak den tua Jesu pen nang i Pasian, kei i Pasian hi. Roma a lian 8 sungah om hi. Pasian i thumsakna, Jesu i thumsakna banah Kha Siangtho mahmah in ah nang le kei a ding a kiza lo tauna tawh hong thumsak hi. Tua pa sungah i lungsim i sungkhiat det ding tua pen thupi sa ing. Hih takah sungkhia cih kammal a bul pana Hebru lai pan ka en tak ciangin bang tawh genteh hiam cih leh, i neu lai-in ah i khua lamah ci phadeuh lehang zong kisiang lo hi mai in cin, meima tum kinei thei mahmah hi ve. Nupi papite nei, ken zong nei thei, tuate thei in cin ah, meima tum i neih tak ciang a nai sal kul in ah, na mahmah in ling tantan a nai hong kisalsak in, tua a kisal tak ciang a sungah nai khempeuh a beikhiat kei a leh tua meima tum pen phual tuan mun khat ah po kik se mawk ahi. Tua kammal hih takah David a zangkhia in, Topa ka lungsim ka sun tak ciang tua meima tum sungah a nai khempeuh a vek a kisungkhia a dam mah bang ka lungsim nang sungah kong sungkhia hi a ci ahi. Nang le ken Pasian sungah lungsim i sunkhiat tak ciangin ahi banga sungkhia ding tua pen Pasian deihna hi. Hoih lo pipi Topa tua ci zong ngei cih lampang hi lo, Topa kei pen a gina lo, a lungsim a kawi a sia, tua bang lungsim a neipa hi, hong puahpha in cih ding tua Pasian deihna tua hi. Pasian in lungsim siang zang hi cih pen Lai Siangtho sungah tampi tak thei ding hi. David pen Pasian thupha pia lua kisa, Samuel 2na a lian 7 sungah Pasian le David kikal kamciam bawl in Mangte in ah, Lai Siangtho siamte in ah Davidic covenant ci-in ah Pasian tawh kamciam bawl in bang hiam cih leh, nang sung pan a piang khat pen tawntung kumpi ka suaksak ding hi ci hi. Bang hang a tua bang a David Pasian thupha pia thei hiam cih i kan takteh, Samuel 2na a lian 6 sungah amah pen kumpi inn sungah om hithiat in, tua laitakah Pasian thukham singkuang pen Philistine-te khut mata om ahi ve. A lungsim sung pan a ngaihsun in, hih Philistine-te i mat Pasian thukham singkuang pen biakbuk khat lamsak ni. Bang hang a kei inn hoih sungah, hih Cedar kumpi inn sungah om in bang hang a Pasian ompihna tua thukham singkuang pen puanbuk sung om hiam? A lungsim siang tua pen Pasian deihna hi. Pasian thupha pia in ama sung pana piang tawntung kumpi a cih tak ciangin tom gen lehang Topa Jesu mi ang piang, tua Topa Jesu pen Mate lian 1, Luka lian 1 i et tak ciangin ah David tapa Jesu kici hi. Tua pa in ah kum 1000 mahna ciang a tawntung kumpi hong sem ding tua a genkholhna hi. Lungsim siangte pen Pasian thupha pia hi cih tua pen i theih ding. Lungsim sian nading bang kisam, sungkhia ding tua kisam ahi. Bawkhia ding, tua i lai sungah en lehang, Late nambat 42 tang 4na ah, I pour out, sungkhia ngiat, bungkhia ing ci ahi ve. Topa ka lungsim nang sungah ka bungkhia hi ci. David pen Pasian lungsim tuakpa i cih zah khat a, Tuh a cin laitak, Late nambat 78 sungah na en leu cin, tuh a cin laitak nangawn gam sungah kuamah muh loh laitakin a lungsim a pilna khempeuh tawh tuh cing hi ci hi. Tua bang mite Pasian thupha pia thei bek hi. Nang le kei in ah i lungsim i sunkhiat takteh khen tuam nei-in, sit tuam nei-in, i lungsim i sun Topa bangmah hi zo lo ka hi ci-in, a hiang tua mah bangah i lungsim pana tua i khol i sum pawlkhat ahi zongin, i hih zawhna zong muangin tua pen lungsim sunkhiatna hi lo. Sanggamte, leitung nate a kip khat zong om lo hi ci thei. Tu zingsang news mahmah om, vanleng kia bang ngaihsun le, a bei in a bei hi ziau, khat zong nungta lo hi ziau. Pasian hun sa leh tu mahmah ei pen van hong la thei lua hi. Kei bang tua dia ready mah. Hih lam kong zin tak ciang gamla luasa ka hih manin ka tate kiang hopih in ah na piangthak takpi uh hiam? Jesu in pali guk pan na sang uh hiam? Sang uh ci. Tedim ah 2006 EBC biakinn ah pastor ka sem a, tua 2006 panin ah 2012 ciang youth pastor semin, tua 2012 pan tu dong ciang a assistant pastor semin ah ka senior pastor khat om lai a. Tua youth pastor ka sep lai-in khangnote tawh kituah in ah kum nihte khatvei youth camp nei zelzel hi ung. Tua youth camp ka neih uh tak ciangin ah bang ci ka hiam cih leh khangnote kiang a kipat ni nitak mahmah in ah piangthak ing a ci teng hih lam tu un la, piangthak lo teng hih lam tu un. Cin tua bang khen masa in tua bangah hun pan toto in. Tua le khatvei a zing tak ciang a naupang nungak no khat tun ka pawlpi sungah pasal zong nei khin in, kumpi nasep hoih zong nei in ah, mi gina khat suak in. Tua nu pen a zing ciang kei kiang pai in bang ci hiam cih leh, Sia aw, ken zan a piangthakte hih lam pan a cihna kei a piangthak lopi tua lam pai ing ci. A hiang kei zuau khem ka hih lam kithei, piangthak lo ka hih ciang Topa ci-in ah, tuzan thapai maw sia kei ihmu vet lo, kei kap ing ci. A bang dia nang kap na hiam ka cih leh, Sia ken zuau kei a piangthak lopi. Hong cih tak ciangah numei nungak maw hih manin ah siamah in a thum samin amah tawh kha kha counseling neihsak in. Zingsang nai 9 counseling Pasian thugenpih ka neihsak uh pen nitak nai 3 tak ciang hong piangthak. Tua lungsim sunkhiatna pen tuni-in kisam mah. Pasian thupha i san nading a David i cih pen Pasian thupha a motsan hi loin amah lungsim siangtak a sungkhen in, a thunget pawlkhat bang Mangte in imprecatory prayer ci-in ah, a lungsim a sia ngiat lo sungkhia hi ven. Bang ci zen hiam cih leh, Topa ka galte i a tate pen a khe pan man a lu suang sat zan ngan ci maw. Topa kei pen a mite na dum sungah ka khe na dum hong tawhsak uh in, tua tak amau kiasak in cih khawng ahi zong. Pasian tungah lungsim i sunkhiat tak ciang i gitloh lungsim zong sungkhia ding, tua pen Pasian deihna hi. Kidiksakna lungsim pen Pasian thei lua, Pasian hong muh phet a, i vek a, i thaguih a vek a, a mu Pasian hi. Tua pa mah kiselsim thei lo i cih, ama thupha i san zawk nading a, Topa kei hih ci ing ei, Topa tua ci ing ei ci-a nisim a i sunkhiat ding tua thupi hi. Nung in ah Pa Piang tawh kimu masa in, Pa Piangte tawh inn ah hawh in ah bang ci hiam cih leh, tukum ka kiamna uh pen a kei ngiat Pasian a thupha hi ding ci-in, a hiang ka tua ci kum pen ka awtolh hi ci a, Pa Piang. Ka zi tungah ka ta tungah ka awtolh hi. Tua zong Pasian tungah lungsim sunkhiatna khat hi. Topa pen hong muh pen a vek a hong thei pa hi in ah, tua pa mah bangmah kiselsim thei lo ahih ciangin, David in bang ci zen hiam cih leh, ama nuntakna i et tak ciangin, pawi bawl mihon khat kipak a otna le nuamna la tawh Pasian inn ah ka makaihna, mihon tawh ka paina ka phawk kik simin, Topa nangma sungah ka lungsim ka sunkhia hi ci hi. I lungsim i sunkhiatna Pasian tungah i sak ni. Bang hang hiam cih leh Mate lian 11 a neu 28 pan 30na ah, Mate lian 11 a neu 28 pan 30na ah, van gikpua gimngiat ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi ci hi. Tua pen lungsim sunna tawh paina hi. Nidangin a pastor khat in ah, Mangkang pastor khat in ah pawlpi sungah bang ci hiam cih leh, mai nipi takteh na van gikte hong paipih un, hong keng un, thu ngen khawm ni, ci-in a pawlpi mite tua nipi a vaikhak, mai nipi ciang pai dia vaikhak hi. Tua tak ciang mai nipi hong tun tak ciang amah zong na pulpit tungah ngak in ah, tua le papi khat hong lut in ah, a lu tungah zalong khat hong tawi in ah, tua tawh hong lut in ah, a zalong sung a zi tusak hi ci. Tua ciangah siapa'n lamdang sa, a bang dia nang tua pan a zi zalong sungah tusak a, tua tawh hong pai na hiam a ci. Sia, nang nung nipi a maw na van gik hong puan ci, kei ka van gik pen hi ahi ve cin, pua phei hi ci ahi ve. A tuate mah zong zite ei a deuh van gik ahih leh Topa ka zi tua ci hi pah leh. Pasalte, zite, pasalte tua bangah ei a deuh van gik ahih leh Topa ka pasal maw tua ci hi ci a sunkhiat ding hi pah ziau hi. I tate a gina kei, Topa ka tate tua ci hi. Pasian tungah sunkhiatna tua pen a deih hi hang. David pen Pasian lungsim tuak pah i cih zah khat a, a hihna bangbang nisim a Pasian kiang sungkhen na i cih a Pasian thupha pia hi ci hi. Nang le kei in ah tuzing tuni takin i gen thu nih om ta. Khatna ah Topa lunggulh ding hi hang. Sakhi in ah tua luitui luang a nek kei a leh, luitui sungah a buk kei a leh, a kan kei a sih ding mah pa, Topa nang om kei leh cin kei a si zo pa hi. A si nuai hi cih lungsim pua ni. A nihna Topa sungah lungsim sungkhen, Topa hih ci mawk ing ei. Topa ka vai senpi kei. Topa ka tate tua ci, ka nasepna tua ci. Pasian pen pa nei ding, tua pen thupi mahmah hi. Saklam sang ka kah laitak un, Paitete le, ei mi Paitete le Thahdote buai laitak hi a. Mi tampi tak Paite zong Thahdo zong tua sangah hong paisuk ngeingai uh in, sang kah khawm in. A lungkham amau pen Paite pau le Singnuai, Thahdo pau le Singnuai mi zong kici, tapong ahih ciangah ciah kik le uh a gamah kithat ding cih tampi tak lauhuai ciangah pai uh in ah thu ngen in, sanggam Thahdote thu ngen pen ka lungsim hong sukha mahmah hi. Nitak study man khin peuh leh lukhun ma nai khat sung tak hun kingaih ciangah sanghuang pen eka 20 vahsah hi, tua sungah tu in khuk in um in, Thahdo pau a Pakai ci, Pasian pen Pakai ci uh hi. Maw Pakai, kei ciah thei nawn lo ding. Ciah leng kei hong kithat ding, ka lawmten tapong sung pan kei taikhia kei hong that ding. Pakai ka lampi hong honsak in, thu ngen uh hi. A tua cih zah tawh Pasian thupha pia nasep hoih pipi nei lai hong sang khua sia sem uh hi. Ka lawmte pawlkhat tu dong ciang tua ka sang kahna uh ah, Coimbatore Tamil Nadu State ah sang sia sem pawlkhat. Lungsim sunkhiatna tua pen thupi hi cih tua thu nihna gen nuam ing. Thu thumna le ka tawpna dingin ah Late nambat 42 a neu 5 le 11na sim kik ni. A neu 5na ah, bang hangin kha kunkunin lunghimawh niloh ding ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning, bang hang hiam cih leh kei a hong huh ka Pasian ka phat kik veve ding hi. A neu 11na, bang hang hiam cih, bang hangin kha kunin lunghimawh niloh ding ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning, bang hang hiam cih leh kei a hong huh ka Pasian ka phat kik veve ding hi, ci-a tua kammal lian mah Late nambat 43 tang 5na khat vei na gen kik in, Late gelhpa David in ah, bang hangin kha kunkunin lunghimawh niloh ding ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning, bang hang hiam cih leh kei a hong huh ka Pasian ka phat kik veve ding hi, ci hi. Hih tungtawnin thu thumna le ka tawpna ding bang gen nuam ka hiam cih leh, a piang bangbang ah, bangbang circumstance a om zongin, bangbang bad condition i tuak kha phial zongin ah, Topa phat ni cih tua pen thu thumna ka deihna hi. Topa phatsan nung ni. Topa phatsan zingsang khang lo ni. Topa sun thapai nong hun piak lungdam ing. Topa lum thei lungdam ing. Topa hong khang lo sak teh lungdam ing cih ding lo a leitung a dang om lo. Dena kong gen a pai kik leng David pen a nuntakna lungkham mahmah laitak pana mihai kideih zah dongah, cilphuan kai zongah, a sam phiahsak dong a om tak ciangin Pasian suahtakna piak takteh Late nambat 34 hong phuak a, Topa ka phat tawntung ding hi. Ka kam pan Topa phatna pen ka pusuaksak ding hi. Tang 6na ah ka tha ngah mahmah tang 6na. Late nambat 43 tang 6na bang ci zen hiam cih leh, hih mizawngpa kikona Topa in za hi ci. Hih mizawngpa, a Mang le, I am poor and needy. Zawng mahmah ing Topa, na mai bangmah hi vet kei, a ka thungetna hong za teh ci. Late nambat 43 tang 8 nang tun tak ciangin Topa hoihna sin un na thei un. A sinten Topa hoihna thei. Tang 10 pan 11, 12 na en leu cin bang ci to lai hiam cih leh, humpinel khang laite, the young lion, tuate pen thabei in ah, phu khawng vei kha ding uh hi. A yang Topa a muang mite pen nisimin thakhau hi ci. Bang hang a tua bang ci thei hiam David? Tua a gelh laitak amah pen lungkham lua mahmah, mihai kideih pa hi. Tua pa in ah lungkham lua a suahtak tak ciang Topa tawh lungdam ko thei ahih leh, nang le kei in ah nisim a Topa tung lungdam ko lo ding hi hiam? Topa hih an nong piak, Topa lam nong siauhsak, Topa mawtaw nong hawlsak, Topa na nong sepsak, lungdam ing ci hi. Lai Siangtho siamte in ah Manglai sung i et tak ciangin, khenkhat a mansim a Selah cih kammal na om ding, SELAH, Selah cih na om ding ahi. Tua a deihna pen bang hiam cih leh, Hebrew Lai Siangtho siamte genna, hih pen themvei khawl phot inla Topa tung lungdam ko in lungngai in cihna hi ci. Bang tawh gente hiam cih leh vasa nam tawh gente. Vasa pawlkhat pen tui a dawn tak ciangin, ak pawlkhat tui a dawn tak ciangin vantung ah kamkai in a muk uh cip hi. Tua pen i zak theih loh hang, hih Late sungah Selah cih kammal, ahih kei leh ei pau in ah, Topa lungdam ing, Mangpa, praise the Lord a ci hi ci. Hi pah hi ka cih theih loh hang ka lungsim hong sukha mahmah, thu hoih ka sa. I hu dikte man pia ding hi leng kuan pia zo ding hi. I tui dawnte, i khamuhnate khawng man pia ding hi leng kuan pia zo ding hi. Topa tawh lungdam koh ding sim leitung i leiba om. Tedim bangah om phadeuh ka hih man Tedim thu tampi tak thei. Tuate sungah pawlpi pawlkhat in ah, pawlpi khat ci ni in, tuate in ah misi a neihna vua le sa peuhmah go khuan om lo. In bangmah go khuan om lo, thukhun ahih manin tua misi a kivui khit ciang pen sa go. Ni khat tua pawlpi misi hong nei in ko zong kinai ka hih man si va gal in ah na va sem in tanu ka hih man. Tua hong man takte si kivui, tua pan a sa kigo. Tua nitak a na kinek laitak a papi khat, a teitang khat, pawlpi upa khat, a na ne lel pen buhtang neu khat a lut dan man lo ahih ciang hong tha le hong sim awk. Sanggamte, i tui dawn nangawn ei a ding thupha hi kei le sihna piang thei lo. I huih dikte nangawn. Tua ahih manin leitung i nuntakna ei a hi ngiat lo Pasian tua hong tutsak zia lo Pasian thupha hi. Cina gimte hih bang tu thei lo. Case tampi a neite hih bang tu thei lo. Ei tu thei Pasian i phat thei lo. Tua pen Topa tawh lungdam koh ding hi. Tua ahih manin Late gelh pan a bang ci? Late nambat 42 tang 5-na, tang 11-na le 43 tang 5-na ah bang hangin kha kunkun ding ka hi hiam? Topa sungah lametna nei ding. Amah ka phat kik veve ding hi ci hi. Tua ahih manin i nuntakna pen Topa phatna tawh i kalsuan ding thupi hi. Topa a phat thei mite pen bang tawh kibang hiam cih leh vasa nam khat hi in ah, tua vasa nam khat in Pasian piaksa khuaizute, paak sunga om zu hoih zu dawnte tua tawh kibang hi. A hiang vasa veve lungdam a ko thei lote pen muvanlai musene tawh kibang in ah, sauih samuat a nete tawh kibang hi ci. I Khristian nuntakna pen bang hi zaw hiam? Topa tawh i lungdam koh ding tua thupi. Tua ahih man Habakuk a lian 3 a neu 17 pan 19 sungah, Habakuk a lian 3:17 pan 19 bang ci hiam cih leh, theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah loin lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh si khin a, ganbukte a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhiapa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Topa Pasian keima thahatna ahi hi. Sakhite khe bangin ka khe hong pek hatsak a, munsanna lungmuang takin kei hong paisak hi ci. Habakuk in ah saltang, Israel mi khempeuh saltang a om laitak a bang ci hiam cih leh, Topa ka phat kik veve ding hi ci. Saltannate nangawn, i nuntakna haksatna i tuahte nangawn Topan geelna khat nei a a piangsak ahih manin, tua khit tak ciang Topa i phat ding tua pen theikhol in ah Topa tung lungdam ko ding hi. Africa gamah papi khat, Pasian it mahmah in, pawlpi sungah zong upa muanhuai khat hi. Na khempeuh a piang bangbangah Topa lungdam ing, Topa minthang hen, praise the Lord ci den hi ci, Topa nuntakna. Pai in lampi a suangtum khat sui khan kituk ta le zong praise the Lord, Topa lungdam ing. A tate khat a cina lo mahmah, a lungkham lua zato paipih ciah kik, dam het lo, praise the Lord, Topa lungdam ing ci hi ci. Bang hang? Ta cina nong piak, leitungah ta nei lo tampi tak om, ka ta a cina thei lungdam ing ci hi ci. Khedap a neih loh ni nangawn Topa ka lungdam, bang hang? Khe nong piak, ka lungdam, leitung khe nei lo tampi tak om hi ci. Tua laitakin a vengte in ah hih pa peuhmah sit ni in ah khatvei, them khatvei ze-et mawk dih ni in ah Topa lungdam ing a cih loh ding hanciam in pang khinkhian dih ni cin tua bang en uh. Tua le amah tua ni-ah a inn gei-a singkung khat tungah singhiang heu a kahto. Zingsang khat nal ahih manin ah kesukin thal tukin leilak kidenna in ah a hu sang thei pak lo ci. Tua ciang tua papi nihten delhin ah sing uh. Sing un tua pan a hu hong sang thei kik in a husan pen masa penpen praise the Lord ci teitei hi ci. Bang hangah tua ci teitei lai zen na hiam a cih vua le, kei a si thei lua hi veng. Tun khang lo kik hi veng, Topa lungdam mah lo dia ci. Late gelh pan tua tawh lungsim a nuntakna beisak mawk ahi. Tang khatna Topa lunggulh hi. Topa lunggulh mi hi peuh leng maw, i nuntakna daupai ding hi. Hau zote, dam zote kicih thapai pong pen psychological effect hi. Topa mah lunggulh ngiungau a lungkimna, ama kammal sim a tua pen hauhna lianpi tua ka leitung om lo hi. Thu nihna a bang, ina i gensa mah bangin Topa sung i lungsim khempeuh sungkhia pahpah ding. Topa kei a nuam thei pa hi. Topa ka tate thupha hi keng. Topa kei nu gilo hi. Topa kei sumpi zong pia zo keng. Topa kei kikhop zong hanciam zong a tua ci pa hi ngei. Topa hong hei hong puahpha o ci lungsim sunkhiatna hi. Tua tak ciangin thu thumna le i tawpna bang hiam cih leh Topa tungah lungdam koh detna. A piang bangbang Topa thei lo om lo ahih manin tuma bang i nuntakna hong la phial zong Topa lungdam i ngei cih hi tu hi. I genna hoih sunsun om le i biak Pasian in tancen thupha piaksak ta hen. I hunte khanglo tungah ap kik ni.